O le nga nuu whasa moa, te tutusa lava male kalesia, male hawa onga le kalesia iskiri sala pa yosa ngatai. Taūa lava, ainga totonu le kalesia iskiri sala pa yosa ngatai. Ainga se o le kilea o le kalesia, o le kilea o onga alo tatou whaalo Yesu Kiriso. Na ia tuina mea te tatou ia Poloaiga I mawhaina mau e tatou ainga fia fia. Tera lava nei Poloaiga e pui pui e tatou ainga e me se lava mai a satani. Tatou iloa lava e le nei o langa te lava whaasosonga le fili. Tama whaere fili e whaaleanga ina ainga. Whapena tui mai lo tatou tama whaalangi e a Poloaiga I mawhaina pui pui e te tatou I mau e tatou fia fia. O mena o lo mana o mia lo tatou tama whalangi e te tatou ia mau e tatou fia fia. E me se fili e mule nei o langa. O ia fufuina se au wala, ia fufuina se awala mo I tatou I mawhaina tatou toi fo I atu ma nofo ia nofo nofo mai skeriso I melo tatou tama whalangi. Alo e tūlanga lo mo na o mia tatou whatau nuina le nei whaon le ili o le tausi lo Poloaiga. A tatou tausi Poloaiga lo tatou tama whalangi. E mawhai tatou na mauri fia me se le pupu ngā alofa. E mawhai tatou na whatunuina mea o lo mana mea lo tatou tama whalangi a te tatou na whatanuina. O te loa o haonga le kalesia, haonga lo tatou whalo e skeriso. E vema mea tau ia te tatou. Ave matuli matulanga e mawhaina so sone te tatou ia mo tatou le fifia le alofa ai mese lava le fatastasi ma o tatou ainga ona o tatou inga taūa lava I ne whale ele ai mese I mataro tatou tama whalangi. O le kalesia iskeriso la pa ios ngatai. O le kalesia moni le ni na whangali ele. O le kalesia whapena toi fota ina mai esperfeta I mawhaina tuina uma me lo tatou tama whalangi. Whamanianga lo tatou mana o mia. Ia mawhaina tatou maura au wala ia tatou I loa tatou vama lo tatou tama whalangi. O ainga, na tuina mai lo tatou tama whalangi. Mawhaina pupuina e te tatou le nei whangali ele. O nei lo le lo tatou tama whalangi. E whingatā leo langa. O ia tuina mai a te tatou ainga. I mawhaina fsoswane e te tatou. I mawhaina whawhaingo fia ina lo tatou o langa. La whawhaingo fia ina tatou o langa pe a tatou muli muli I haonga a Yesu Kiriso lo tatou whaola Yesu Kiriso. Te la wala whapena tuina mai lo tatou tumarwhai a te tatou I mawhaina tatou tausiana Poloaiga. I totonu tusunga pa ia, e misela watu simamona. I le plo misela o whapena tuina mai totonu whamai. I le mawhaina tuina mai lo tatou tumarwhalangi se Poloaiga. Pe ale tuina mai se au wala e tausiana Poloaiga. Whamala tatou tumarwhalangi, a whai tatou te maulina no tai tausiana Poloaiga. La ia whasaswanga mea te tatou. O la ia tuina wawhai a te tatou la wala ma whaina tatou tausiana ni Poloaiga. Te loa e lofalo tatou tumarwhalangi a te tatou e mese lava tatou ainga. Tuina mai se tama, se tina, o so matua whawhine. I ma whaina avea mintanga te whasaswane te tatou. O ani pupo ngā, o ani whingatare ni o langa. O te loa tatou ainga se whamunianga mai lo tatou tumarwhalangi. Te la whamunianga whapena tuina mai lo tatou tumarwhalangi. Ale e kale Yesu Kiriso la pa Yesu ngatai o ainga e taūa. O le ki lea o a onga lo tatou tumarwhalangi. E me salo na halo Yesu Kiriso.